Yog nej leej twg tau pw tsaug zog mus pom tus yaj yuam no ces qhov no nws yuav qhia tau rau koj hais tias yuav muaj tej yam zoo zoo tshiab tshiab yuav tshwm sim los rau koj lub neej lossis yog koj tus kheej. Yog koj yog ib tug tub lag tub luam es koj muaj ib txoj lag luam, nws yuav poob mus rau qhov hais tias koj yuav nrhiav tau tej lub tswv yim tshiab los mus pab txhawb nqa koj lub lag luam yuav loj hlob zuj zus tuaj. Ho yog koj ho tsis yog ib tug tub lag tub luam es koj ho ua hauj lwm kev nrhiav noj nrhiav haus, ua hauj lwm company xwb no los koj txoj hauj lwm nws kuj yuav muaj kev nce qib rau koj, lossis lawv kuj ho yuav nce nyiaj rau koj no na. Dhau ntawd los mus xwb, kev sib raug zoo hauv koj tsev neeg los nws yuav muaj ua ntu zus los mus rau seem zoo xwb no. Ces qhov no nws kuj yog ib qho zoo ntawm kev pw tsaug zog pom tus yaj yuam. Ntxiv los no yuav muaj me ntsis lus faj seeb hais tias yog koj pw tsaug zog pom tus yaj yuam no ces koj yuav tau ceev faj me ntsis txog kev uas koj npaj koj lub neej, npaj koj tus kheej, vim rau qhov neeg ob cag luag ntsia ntsoov koj, luag soj ntsuam koj seb koj lub neej txoj hau kev yuav mus tau zoo li cas no. Ces qhov no nws kuj yog ib qho kev faj seeb thiab lossis nws kuj yog ib qho kev txhawb siab hais tias rau siab ntso ua yus lub neej, yam zoo los txog rau yus lawm. Tab sis luag yuav muaj neeg nyob ob cag soj nraim koj seb koj lub neej txoj hau kev yuav mus li cas thiab no na. Es ua tsaug hnub no nej tuaj koom peb nco ntsoov, yog nej leej twg muaj lus nug dab tsi no los sau ntawv tau rau peb, peb mam li teb nej li qhov peb paub, es mam li ntsib nej dua rau lwm zaus.